Kakanam kaladawa na ka KHEDC bankang kardaplut ya borok gidukan bean gibapli harut kesurok atem yo maulong. Kamtam hababun tili gidukan gibala pli bat peniat di gibrio gibam de kikasi. Bat gibamdan ni ki trading license na ka KHEDC. Ulong ba kani kade gijukpen Kenya ke Trading by Non-Tribals Regulation Act ka kandai spa san pusau bat kumta kaladawa badai bankang nok mardor kini gidukan gibala peniat di gibrio gibam de kikasi. I ka representation ka dorkas sa UEM in charge trade. Hakani ka dorkas ni ngalak pro sa kedar ba nadu bal apli ke tiga surak anti tem yu mulang. Ilawan survey ngilap ba ki babon ba ki dukan kala function ang to. Ki dukan ki bamde jogi khasi. But kim don ni ka trade license ru. Dan kalian ka jongi ngira insist ngila kerpat ngila banjur ya UEM in charge trade ban lek khang mardor di dukan ang to mar hang ketua silintar ketua surok tham yu mulang kibun ba ki trade business kiba dayan nadu report muswah adu mentah tinggal kane kalau persya ya ka trading my non tribal kena spa sa pusau ya kat kam kajing ai bon ka ai ka des council kade ban lek khang ya kini dukan om dei ban sya ya ki ba kin play klaim kono ka license ka ban don kam ban yo ni na po KCDC tingyap kemilinti na kalian ka trade department ru kai baka sinjam bakan sim halor kini ka jing ai jing tho jong like no European board ka des council kala bentuk kelar habor ki area kata ka di ka benta ka basyai ngimla benong baka di municipal dem don kam trade license kam don kum kata ka kam don kum kata ka municipal ka don la ka jong ka benta Kada council ka autonomous body power ng council kada laka jong kabenta ta kadaw kini ki hap bait bandan ya ka trade license la piong ditagi dan pak municipal kini surat marpsya des council ru kadan ya ka ki dan de ya ka kini municipal tingini ru pi ta kadaw na kalian ga jongi ngikwa baka des council kan penklan ba ya kini ka trading my non tribal ka kandai spa sam pusau ka bersau si kan ongki labi pai mar persya des council dukan di dekat sudah hak kenro pala juga des council ban ngiong bangin yada ay kay pateng ngajongi awasong kelari kata pi hakan ro mar siang kini gidukan saudong baro kibabon kini gidukan juga dakar sudah ukasi wala patri ki kami bobon lala Henry takadaw ngi sosi manong bakat an trading my non tribal regulation karna spa san pusau hadu kane klimat kadit council ka panon kam ya ka tangban kamay pisah Om day banyada ya ka kai ka pateng jung kasi kani kadi juga ka benta jung ka EM Trade Department bat ngi banjuri ki bakin at least kin sim kya ya kani handai kam dan jingmut ban ya bat ya kani ki EM Trade nada ka kam pada kam dan ka ingin aku nanti ka benta kadi juga dus council ngi mlam le ka bor paling ngi dalit mangim das motor ka ing banjang ya tip ban ikhang itu dukan tika dus council ka dan ya legal power ban le ya kam ai kan ya legally na ba council nak mentak jing bhaji mo bon balan